Fanu tho cang tuah, ram khi cuan tuah, ram a ro i an car i thlai an thi e. Cucaah mangṭam a tlung, mi kip an ṭap. Ram a tlung saram hna zong nih ei awk tirawl an hmu lo. Lo ngeitu zong an ṭap i an van a sa. Lo rian a ṭuantu hna zong mitthli a luang. Tukhaltu hna zong an ṭap, an tuu a bang. Maw Thlarau Thianghlim nang lawng hi kan ram damnak cu na si. Nu le pa zong kan ṭap i mitthli a luang. Fanu le fapa kong ah thinlung a kuai. Chim zongah san a tlai lo, lunglawng a fak. Chungkhar ah he ram nun kan phan, lei a pit van zo a sa. Lo ngeitu zong an ṭap i an van a sa. Lo rian a ṭuantu hna zong mitthli a luang. Tukhaltu hna zong an ṭap, an tuu a bang. Maw Thlarau Thianghlim nang lawng hi kan ram damnak cu na si. Zion fanu tho cang tuah, van sui hrai ah na mitthli cu khong cang tuah, caan ro hlan ah Bawipa nih a toih ṭhan lai kan ram te ah. Zion tlang i dap ṭha bangin kan ram a hninghno cang lai. Lo ngeitu zong an ṭap i an van a sa. Lo rian a ṭuantu hna zong mitthli a luang. Tukhaltu hna zong an ṭap, an tuu a bang. Maw Thlarau Thianghlim nang lawng hi kan ram damnak cu na si. Jacob le innchungkhar zong ramdang an pe. Naomi le a chungkhar zong Moab ram an pe. Kaltak le pemtak mi khua ṭih a nung e. Biatak lawng hi Pathian fa hna a kan cawmtu rawl a si. hling luchin kei ca sunparnak. Aw Jesuh na sunglawi e kei ca. Ka hmurka nih a chim kho lo na dawtnak hi a sunglawi khun na vel kei ca. Ka aupi lai na dawtnak leidong tiangin harsatnak kan ko hmanhseh. Gethsemane dum ah Jesuh thla a cam. A tuar kho hrim lo van bawi va hniang. Sifak le lung rethei ngai in a um. Dawtnak ruangah kan caah thihnak ai thim. Ka hmurka nih a chim kho lo na dawtnak hi a sunglawi khun na vel kei caah. Ka aupi lai na dawtnak leidong tiangin harsatnak kan ko hmanhseh. A miphun hna nih Jesuh an rawi i Pilat bawi hmaiah bia si an phan. Sersan Bawipa nang phun zakip he Barabbas thlah u Jesuh vailam cungah. Ka hmurka nih a chim kho lo na dawtnak hi a sunglawi khun na vel kei caah. Ka aupi lai na dawtnak leidong tiangin harsatnak kan ko hmanhseh. Ka aupi lai na dawtnak leidong tiangin harsatnak kan ko hmanhseh. Bawipa aw minung ka si bangin mu caan ahcun vui le vai in ka um sual tawn. Ka ka in ka chim lo nain thli tein ka ṭah caan a um. Nang nih na ka hmu dih ko. Midang nih zo in an ka ngiat ṭheo tawn. Aw ka tling lo ee, ka tling hrim lo ee. Lawmh ca nih lawmh cu a fawi ko, zatlak ca nih lawng a har ko. Zumtu nun ka chambau ee. Midang thazaang petu kha mah nih ton ahcun a har ko. Kai hnem cu a fawi nain nun in hnemtu si a har ko. Thlarau thiang bawmh lo hin cun midang nih zoh in an ka ngiat ṭheo tawn. Aw ka tling lo ee, ka tling hrim lo ee. Lam caan i lam cu a fawi ko, zatlak caan i lawng a har ko. Zumtu nun ka chambau ee. Bawipa aw Habakuk bang sung le zatlaknak chungin nang an thangṭhattu si ka duh. Kan caah na tinhmi thil hi vanchiatnak a si lo zia kha nun in pemtu si ka duh. Midang nih zoh in an ka ngiat ṭheo tawn. Aw ka tling lo ee, ka tling hrim lo ee. Lawm caan i lawm cu a fawi ko, zatlak caan i lawm a har ko. Zumtu nun ka chambau ee. Aw thlarau bawmhnak thawngin zei thil ka tonmi poah Hallelujah ka ti khawh cang. Leichawva sung zatlak ruangah mitthli dor khat hmanh a luang lo. Thlarau thiang bawmhnak thawngin midang nih zoh in an ka ngiat ṭheo tawn. Aw ka tling lo ee, ka tling hrim lo ee. Lam caan i lam cu a fawi ko, zatlak caan i lawm a har ko. Zumtu nun ka chambau ee. Zumtu nun ka chambau ee. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah rak chuak khomi zumtu nu le pa, hawikom dawt vialte hna, nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih a thar in thluachuah in pe cio ko hna seh. Thawngthanhnak in kan caan kan van peh hlan te ah hmun dang ka dang in a rak kan pumhpimi nihin thangṭhatnak a rak hrawmmi nan um ahcun zaangfahnak tein nan ṭhutnak hmun in rak kan dirpiak hna ding Bawi Khrih min kan van sawm hna. A si ahcun um rua lo. Atu hi an van luh e kha ka khan si se kan i lawm. Hmailei zong ah ka hmun an rak phak cun rak kan pumhpi lengmang ding Bawi Khrih min kan van sawm hna. Cun a phan cuahmah mi zong an um caah khan a caan tlin cang caah khan thawngthanhnak kan van peh hmasa ko lai. Nihin pulpit pangpar hika kan hmuhmi a kan hlutu hi Pi Bawi Hnem nih a nu thih camtuak kum khat a tlin philh lonak caah Pu Bawi Min Thang le Pi Dawt Ṭha Khun Ṭial nih an fa an fale Bawi Beulah Chris Lian Thang kum nga tlinnak, Kevin Bawi Thang kum thum tlinnak, Pathian sin i an lunglawmhnak. Cun Pi Ṭial Tin Sung nih a fanu Rebecca Sung chuahcam lunglawmhnak le Pu Van Biak Awi le Pi Khim Te i an fapa Simon Thawng Ṭha Bik a chuahcam tuak lunglawmhnak hna an si. Hi bantukin Khrihfabu dawtnak lungput he pulpit pangpar kan hlutu nu le pa nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha ka hmun lunglawmhnak van chim kan duh. Lunglawmhnak lakah ngaihchiatnak zong kan tong ṭhan. Kan chungtel simi Pu Biak Hu Mual Hlun Ṭha Chin pa i hringtu a nu Pi Ṭuan Pen 72 nih Rengkun khua mual a kan liam tak ti. Hmunkip kakip ah a ṭhu dir i khua sami ngaihchiatnak tongmi chungkhar vialte hna CBC Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Bawipa tu nih in hnem ko hna seh. Khrihfabu nih tlangrian a hrihmi nizan a chuak khomi kan pa le fel taktakmi lawngte upa pasarih nan rak chuak le tam taktak nan kan ṭuanpiak nan cungah kan i lawm tuk. Le hmaizerh zong hmaizerh zerh tani kha tlangrian kha van hrih ṭhan a si i ai manh mi paoh nih rak kan chuah hnawh hna dingin hika hmun Bawi Khrih min kan van in sawm ṭhan hna. Cucun nizan February ni hra hika kan Khrihfabu humhimnak caah security upat thar mah kha len hna nan si i nizan ah lenmi vialte kan pale kha hmaizerh thla ni 18 Sunday pumh dih ah hika hmun ah hin security kan pale a ṭhing he a thar he khan meeting kan nei te hna lai ti kha hika hmun in thawngthanh kan van duh hna. February ni li EC meeting agenda ka hmun ah hin a biapi ngaimi kan van thanh lai. CM Director laknak kong he pehtlai in General meeting nih khan a thar kawl ṭhan ding ti si caah khan March thla ni thum pumh dih ah Chat Council emergency meeting kha auh si lai. Kha tikah khan searching committee nih khan CM director thar kha an rak chuahpi te lai i tling tein CC member vialte March thla ni thum khi hika hmun emergency meeting tang ding in kan van in sawm hna. Khi tikah khin confirm ding kha si te lai caah khan March thla ni thum meeting neih ding kha hika hmun in cu tin tein thawngthanh kan van duhmi hna si. Cucun membership form phih thar ding timi kha kan nu kan pa le hna ka le hi innka kan fale nih kha an van in pek cio hna lai. Khakha phun dang ruah lo ding hrimhrim si lai. CBC Khrihfabu a dir kai in atu tiang si tikah hin voi khat hmanh tuah rih a si lo caah a lut a chuakmi kha tam tuk a si. Chungkhar zong kha ai ṭhenmi zatceo, a cheu rianṭuan ah saṭaih dang te hna ummi, nupi pasal neimi te hna an um tikah khan kha pawl a lut a chuakmi kha a thar i van tuah kha a ol lo office secretary caah khan. Zaangfahnak tein phun dang ruat lo tein form kha rak phih cio ko hna usih. A ṭial kha cu ol te ko caah khan kha kha kan hnulei kan chat chairman nih thawngthanh bantukin senior pastor thok in nizan tih ni a lutmi tiang khan kan zapi tein member form kha rak phih cio hna ding Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Khakha zaangfahnak tein nan chuah pah zongah luh lei ai lak lomi nan um zongah chuah lei kha i lak cio hna usih ti kha ka hmun thawngthang an van duh hna. Hmaizarh zong kha hika hin an rak bawh ṭhan rih lai i ai lak lomi tete zong kha hawikom tete zong kha thawng rak ngan thanh piak hna uh ti kha ka hmun in sawm kan van in duh hna. Cucun 1.5 million kha kan Khrihfabu nih fund kawl kha timh a si. Hi kong he pehtlai hin a bik in kan Khrihfabu nih kan herhmi cu hika lei inn kan neihmi hi lamchuahnak caah khan si pakhatnak. A pahnihnak ah hika a chung kan hmuhmi song step vialte hi vialte hi tharchuah ding le van cawk ṭhan dingmi kha tam taktak. A pathumnak hi building hi thlakhat ah hin thong 40 thlachiar tein pek si. Le hi ah hin interest le tax le insurance na thong 30 bak kal thong hra lawng he thlakhat ah kan pek mi khan si. Kum 20 le kum nga chung khati van pek ding kha thil ol a si lo caah khan cu ca zong ah cun ai tel. Cucun ramleng hartong kan ralkap hna caah bawmhmi tete zong kha 2022 ah khan 1 million bak kha rak bawmh an si. Cucun nikum ah khan ting sarih le cheu kan Khrihfabu nih an bawmh hna. Le tukum zong hi chung hin vei ah a herh ning paoh khan CDF kan ralkap hna caah le hartong vialte hna caah khan bawmhnak ding ah van tuak a si i hi kong he pehtlai in finance committee nih khan committee an van phoih i hmaizarh lei cun sang upa te maw OFCM maw pakhat khat nih upa te nih an van in len te hna lai zaangfahnak tein innka rak onh hna u. Pathian ca a si, mihar ca a si, Khrihfabu ca a si ti lungput te he khan a tuk tein van tukmi hna le an van in pekmi hna kha rak cohlang hna ding Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Cucun hi kong he pehtlai khan vui hram lo tein kan pekmi hi Bawipa sin kan pekmi si ti lungput tein rak kan ruah piak ding khan kan van in nawl fawn hna. Cucun cauk chuahnak kong he pehtlai in a lenglei in cauk rak zuarmi paohpaoh kha Khrihfabu nih khan tlanhpiak si ti lai lo. Kan chung tel chung in cauk a ṭialmi, ca a ṭialmi nan um a si ahcun kha belte kha EC nih khan ruahpiak an si te lai. Hi kong he pehtlai in Dongral Kuliphur pa timi Reverend Dr. Van Bawi Kam nih a kan ṭialpiakmi cauk kha pengtlang le dawtu tete nih khan a lenglei zong ah khan rak zuar a si. Le keimah zong nih hin tlangpi lei in ukkhat hlei ngan ka lakpiak ve ko hna. Khakhan ni zan kan lennak ah ziah Khrihfabu ah fanghran nan zuar ṭung a leng le hlei ngan kan cawk ṭung ti tete kha um caah khan Khrihfabu nih khan kan chungtel chungin chuahmi cauk si caah uk zakhat te lawng kha kan tlanhpiak. Uk zakhat lawng kha fanghran zuar sela a dang a tangbi paoh kha cu amah ning te hlei nga si ko la ti te kha ka hmun in thawngthanh kan van duhmi si. Phundang tein rak ruat hrimhrim hlah u. A lenglei ah fang nga sung in ka cawk ti phun kha lungput neih loin amah dawtnak lungput te tu he khan rak ruah piak hram ti zong kha van chim chap kan duh. Cucun hika youth director thar kan fapa Savan Biaktling Bawipa nih a dawt le a hmet tein Khrihfabu dawtnak lungput taktak he surhan thlu loin ai pemi a fapa a si. Le hihi general meeting nih khan lak a si tikah khan February thla khan a rian a thok cang. Nihin zong hi EC upa, Mino OC le LEM kan nu kan pa hna le MA nan dihlak tein thlacamnak ah tang dingin hika hmun in kan van in sawm hna. Savan Biaktling kha zaangfahnak tein van eh ka te hin a thu kan kut van beng ta tu si law lunglawmhnak ah Bawipa nih in hmang chin lengmang ko seh. Thlakhat voikhat EC thlacamnak zong Atu thla hnih voi khat ah khan thlen a si cang. Thla hnih voi khat in EC upa a zerh hnihnak le zerh linak paoh ah khan hika hin thlacamnak zingka ah hin tuante kan phan le cu zong cu kan nei. Cu zong cu Khrihfabu ṭhanchonak ngai ti zong kha van chim kan duh. Ministry tangah thawhlawm thawhmi paohpaoh dam lo zawfak caah bawmhmi kha EC theih lo cun tuah ti tuah rih lo ding si lai. Ministry bawmhnak lawng khan cun khakha cu rak tuah ti ding si lai lo ti zong kha EC biachahnak a si. Cu vial cu kan thawngthanh khawhmi seh law kan hrelhmi tete um ahcun kan pastor tein an van thanh ṭhan te lai. Tampi lawmhnak nei. Thawng kan piaktu kan VC cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Hallelujah! Hallelujah! Nihin ni tiang zong nihin ni tiang zong kan zong lengmang ko Pathian dawtnak zeitik hmanh ah dong cat bal lo i a biakinn thiang phanhnak caan ṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Hika nihin chun ah a mipum in rak phan khomi hna zong si hna seh kan chungtel online in a ruang a tampi ruangah rian zong siseh damlo ruang zong siseh a phunphun ruangah ra kho lomi online in rak kan telpitu zoomtu kan unau cun ramkip kakip in thawngṭha a rak kan hrawm a kan telpitu nan zate cungah kan i lawm tuk timi zong kha van chim ta ka duh. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Cun pakhat te van chap chih ka duhmi cu zarhpi ni lawng zong si loin cacawn nithum ni zan hi bupi pumh kan nei. Punghman te na rak chuak khomi zong si hna seh, a caan caan chuak khomi zong si hna seh, online kan telpi mi zong nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Kan Khrihfabu hrimhrim zong tam deuh tel kho van i zuam hna u ti zong kha van chim ka duh. Cun I'd like to take this opportunity to say thanks to our guests. You are most welcome. If you happen to pass by Indy in the future, you are most welcome to join us again and enjoy fellowship with us. Thank you very much. Le Bible ka van rel lai, kan pumnak kan pe colh ko lai. Nihin ka van rel ding mi cu Johan a ngan pali a hme 23 in 24 si lai. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktak nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hi kha hi a phan cang. Hi bantukin a biami hna hi Pathian nih a duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si, tiah a ti. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si, tiah a ti. Nihin ni ah Pathian bia kan rak rat tikah a biakinn thiang zong kan phan cang, online zong kan zoh cang. Kan thinlung dihlak kan mipum lawng si loin kan thinlung dihlak tein kan ruahnak zong khatlei khatlei kal zongah Pathian biak ding ka ra tiah nangmah nih na thinlung ruahnak na control a hau. Culo cun na mipum lawng ka hin ṭhu lai i Pathian biakinn kan phanhmi hi a sullam nei lo si sual lai. Cucaah cun khurkhuaruahnak zeimaw pingpang a rat zual song sila ai Pathian biak ding ah dawh ka rat hi tiah kanmah nih kan control ding timi zong kha van chim ka duh i kan zapi tein Pathian ṭihnak kan dir hna lai i pumpak pum apnak cio kan nei hna lai cun praise and worship team nih Pathian thangṭhatnak he kan hruai hna. Kan zapi tein dir hna usih law pum apnak nei hna usih. A kan dawtu kan Bawipa le kan Pathian nung kan i lawm tuk. Hmasa bik ah na min kan thangṭhat. Ka Pa, nizan muihnak thihlohnak chungin ka Pa na vanmi hna hmangin na kan kilven in lam na kan hruai. Nihin ni na biakinn thiang zong phannak chan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Ka Pa, na sin i lunglawmhnak bia a chim cawk lo dingmi minung kan si timi hi na kan theihter i nihin na biakinn thiang kan phanh zong hi kanmah ti khawhnak le kan felnak le kan thiamnak kan fimnak ruang si loin na dawtnak na vel ruangah si timi hi fiang tein na kan theihter a si ahcun nihin kan rak rat tikah kan in biak tikah kan thinlung ruahnak kan thazaang zeizong vialte a sunglawi bikmi a ṭha bikmi ka pa a thianghlim bikmi nun in kan biak lai ti hi a fiang caah tuzing caan ah ka pa na thiang thlarau kan in sawm. Kan thinlung kan ruahnak kan zeizong vialte ka pa nangmah kan in sawm, nangmah nih bawi rak si ko. Ka pa nangmah nih lam kan hruai ko. Kan sak dingmi kan hla si hna seh, kan caan hmanmi si hna seh, o ka pa caan hmangtu vial ding te si hna seh, kan zeizong vial na kut chung kan in ap. Ka pa nangmah nih a sunpar liang co ko tiah kan nunnak vialte na kut chung na pa Bawi Jesuh Khrih min thlak campal phian nung. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei ka philh lai. rak sak dingmi hi kan hnulei zarh zongah kan rak sak cangmi thangṭhat ka dai lai lo timi hla si lai i kan zaten lungtho tein sa ṭhan ding kan in sawm hna. Harnak nih a tei lo. Harnak nih a tei lo. Thihnak Sihmanhseh Bawipa thangṭhat kan dai lai lo. Amen. Pathian sunparnak ca kan kut kan beng kho ta hna maw? Ruahchannak a ṭha Jesuh kei ca Pathian sunparnak keimah ka ṭap cang. Khamhnak rocotu Pathian cungmi a thi sung bik in a kan ṭhawl cang. Amah duhnak cu Amah duhnak cu. Tampi lunglawmhnak kan ngei, kan caan kan pe rih lai i atu caan cu Youth Ministry kan director thar kan lakmi thlacampiaknak caan a si lai i zaangfahnak tein hika hmun ah bawmtu dingah le thlacampi duh dingah ka van in sawm hna lai. Pastor lei team aiawh in ka hmun ah pastor a ummi vialte le cun LEM hika hmun ah kan saya le te kha rak chuak ve ding kan sawm hna. Khrihfabu aiawh in Khrihfabu pi OC upa vialte zong rak chuak ding kan sawm hna. Youth Ministry aiawh in Youth OC upa pawl kha ka hmun ah hmunhma rak la ding in cun ṭhuttonak zong van tim tuah ding ka van in sawm hna i ka van in aumi hna paoh kha van kai thluahmah ko law. Sile kan i lawm. Tucaan cu ka hmun ah kan saya a simi Khrihfabu pi le Pathian nih Khrihfabu pi caah kan hruaitu ding kan saya caah a kan pekmi Saya Daniel Van Biak Ling kha cungah rak kai ding in ka van in sawm i hika zawn te hin rak dir ding ka van in sawm. Nan theih bantukin kan hnu ah General Meeting zong ah hika hmun ah kan tuah kho i ṭuanvo ngeitu hna zong nih thawng a kan thanh cang bantuk tein ka hmun ah i Saya Daniel Van Biak Tling hi caan saupi kan Khrihfabu ah volunteer in a kan hruaitu le a kemkik lo an kan cawlcanghpitu kan saya si. Culawng siloin cu a dih hnu ah caan cheu in kumpi kum hnih chung music kan director in a kan hruaitu le hi chat lo tiah Khrihfabu pi ah kan cawlcanghpitu si. Tu cu Pathian nih lam a hruai i Khrihfabu ah youth ministry ah hlei khun in full time caantling rian ṭuantu dingah Bawipa nih a kan pekmi a kan thim piakmi kan saya a si ti kha van chim ta ka duh. Amah hi mino ca lawng ah a si tinak a si lo. Rianṭuantu vialte Khrihfabu pi hna kan caah kan hruaitu dingah kan saya si dingah Bawipa nih a kan pekmi si. Nihin ni thawk in cu hlan ah kawi biak hei ti bantuk a phunphun zong in nan auh cang men ko nan auh ko men lai nain nihin ni thawk cun saya biak tiah nan kawh lai i cun culawng cu si lo chungkhur khar in nan fale kong ah siseh kan mino kong ah siseh nu le pa nan si ah a dangdang kip zongah thlacam piak nan herh Pathian bia siseh thawngṭhan seh lam kip in nan herh tik zongah hon chon le he van biak khawh peng a si lai. Atu hi nai zarh in zungkai hram zong a thok cang i zung ah caan tling tein a ṭhu cang lai i a herh ning paoh in rak hmang u, thla rak campiak u, rak dirkam u ti zong kha van chim ta ka duhmi si. Hika hmun ah hringtu a nu kha a umnak hmun tein van dir ta seh law hihi Pi Ca Par Sung hringtu a nu si, kan kut beng hna seh. Ka hmun ah kan dihlak tein ka hmun ah Saya Daniel Van Biak Tling Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don. Nangmah bantuk hruaitu ṭha le rianṭuantu ṭha kan neih ca zongah Pathian min kan thangṭhat i na cungah kan i lawm tinak ah kan dihlak tein lunglawmhnak le donnak kan kut van beng ta rih hna si lo. Sile tin caan kan hman ning si lai. Keimah nih cathiang ka rel lai. Ka rel dih khawh in a ca thlacam piaknak program kan ngei lai. Hika zawn ṭhutden ah a ṭhu lai i mipi vialte nan dir ve lai. Nan nih nih nan thinlung dihlak in thla nan rak campiak lai. Cucun kannih hruaitu vialte zong nih hika hmun ah hin thlacam piaknak kan nei lai i keimah nih amen ka tuah te lai. Cu a dih tikah hika hmun ah hin mipi kha cu nan ṭhu lai i mino pawl nih laksawng peknak te an van tuah lai. Cu an tuah dih khawh cu cun kuttlaihnak hika i ummi vial nih kuttlaihnak kan nei lai i cu vial cu kan caan hmannak si te ko lai. Sile Cathiang rel ka duhmi um. Johan dal 15 caang 16 ka rel lai. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh kha ka Pa nih an pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si, pakhat le pakhat i daw u, a ti. Cathiang kan relmi Bawipa in thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Minung nih hin kan thim, kan lak, kan ti ti hi minung bia in kan chim tawn. Sihmanhsehlaw ngaingai cu Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu nanmah nih nan thimmi si lo keimah nih ka thimmi a si ti. Nihin ah Pathian nih a fapa hi zumtu a simi a Khrihfabu a simi nangmah le keimah hmangin a kan thimpiakmi kan hruaitu kan sayapa a si. A thimtu Pathian cungah kan i lawm i chungkhur khar le saya biak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih in hmang selaw, Bawipa tu nih thlawn chuah selaw, Pathian dawtnak hngal lomi vialte hna tampi Pathian dawtnak an hngalhnak hnga le Pathian dawtnak hngal ciami vialte Khrih hna zultu ṭha an si khawhnak hnga le thei tampi an tlai khawhnak hnga le rianṭuan tu ṭha tampi an chuak khawhnak hnga hi kar na kan hlanpinak chungah hin Bawipa nih in umpi seh. Kan in dirpi, thla kan in campi, kan in zumh, kan in bochan. Pathian nih in hmang ko seh ti kha van chim ta ka duhmi si. Si le thlacamnak caan si lai ka hin kan ṭhut piak law hi ka i ummi kan pale tu kha hmai deuh ah hika hmun ah van chuak u law kam deuh ah a kulh zong van kulh u law hmun khat te tu thlacamnak kan nei lai. Cu lio ah mipi kan dihlak kan dir ve lai. Nan thinlung tein thla nan rak campi ve lai. OC pawl kha hlei deuh in van kulh ko ṭha dawh deuh in van kulh ṭha deuh in dipdi pa nangmah ka deuh khan rak ko. Kan dihlak hmunkhat te ah thla camṭi hna sih. Hallelujah Bawipa kan biakmi kan Pathian. Maw ka pa Bawipa hmaisabik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunparnak le ngannak upatnak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Hallelujah, hallelujah Bawipa kan i lawm tuk. Vawlei a sertu nangmah na si. Bawipa minung vialte kan sertu nangmah na si. Oh Bawipa kan biakmi kan Pathian. Hi vawlei cungah na pennak dirh dingah Bawipa nangmah nih na timhmi a si i Khrihfabu zong hi cu pennak ser dingah cun nangmah nih Bawipa na timhmi a si. Cu Khrihfabu i zumtu kannih vialte zong hi pennak chungah a lut i pennak nun na ser cuahmah i na sunpar le ngannak ca Bawipa nangmah nih Bawipa Khrihfabu zong na ser i member zong hi na kan pekmi a si. Maw kan biakmi kan Pathian cu nunnak chungah cun CBC Khrihfabu zong nangmah nih thlawh na kan chuah caah Bawipa kan i lawm. Neni caan ah kan Khrihfabu hi member chungin Bawipa na rianṭuan tu ṭha ṭha tampi na kan pek caah kan i lawm. Bochan awk a tlakmi mino ṭha ṭha na kan pek caah kan i lawm i cu chungah cun Bawipa hi na fapa nangmah nih Bawipa nai thimmi saya Daniel Van Biak Tling caah Bawipa thla kan cam. Hallelujah Bawipa saya Daniel Van Biak Tling hi na rianṭuantu ah Bawipa nai thim caah na cungah kan i lawm. Na Khrihfabu hmang na kan thim piak caah kan i lawm. Na Khrihfabu hmangin na kan pek ca zongah Bawipa kan i lawm na min kan in thangṭhat. Hallelujah Bawipa ka mun ah Bawipa a nu siseh a u a nau pa siseh Bawipa vialte cung zongah kan i lawm fawn. Hallelujah hi na fale chungkhur khar zong hi dirhmun lam hruaitu na si caah kan i lawm. Maw kan biakmi kan Pathian na fapa ca zongah Bawipa kan i lawm. Na fapa zong ni ni tiang khuaruahhar ai pumpekmi le cawlcanghnak kan hmuh tik zong kan i lawm. Hi na fapa hi nangmah kut chung lila kan in chanh. Ne ni atu ni caan zongah CBC Khrihfabu member dihlak nih Bawipa na hmaika thlacam piaknak program caan ṭha kan hmuh ca zong kan i lawm. Kan thlacamnak vialte Bawipa nangmah nih kan theihpiak law thluachuahnak kan pek piak ko. Na Thlarau tlau tampi hna nangmah sin i a phaktertu a si khawh nakhnga a nunnak nangmah nih hmang chin lengmang ko. A cawlcanghnak vialte hmang chin lengmang ko. A ṭhithruainak hna zongah Bawipa nangmah nih hmang ko. A bikin kan mino vialte hna zong nangmah sunpar le ngannak an hmuh khawh nakhnga Khrih na zultu an si khawh nakhnga a ṭhithruainak hna le a cawlcanghnak vialte cung zongah nangmah nih lamhruai in thluachuahnak pek ko. Tukforhnak phun zakip vialte, hneksaknak phun zakip vialte chungah a tluk a rilh sual nakhnga lo Thiang Thlarau Bawipa nangmah nih umpi ko sawh tiah Bawipa a caah thla kan cam. Aw a lei a dang he Bawipa thluachuahnak kan pek piak. A nunnak thluachuahnak kan pek piak. A leadership vialte thluachuahnak kan pek piak. Hi na fapa hmangin Khrihfabu pi zong nangmah sunpar le ngannak kan hmu i a lamkip i kan ṭhancho khawh nakhnga Bawipa hi na fapa he thluachuahnak pe law hmang ko sawh tiah Bawipa caah thla kan campiak si. Hallelujah, a nunnak hi ta chin lengmang law, harter chin lengmang law, zumter chin lengmang law, khuaruahhar in Satan ram a bitter i nangmah pennak chungah nangmah ram a kauhtertu na fapa a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak ko sawh tiah Bawipa a caah thla kan cam. Khrihfabu zong kan i lawm tuk. Hi na fapa hi Bawipa an hu lei kap in a soiseltu le a thangchiattu le a lung a donghtertu le he chat na maw tiah a ngaih a chiattertu si loin kan dihlak te hi na fapa caah thla a campiaktu, thazaang a pe thiamtu, a dirkamhtu, a herhnak ah a bawmchan khotu kan si khawh ve nakhnga member dihlak kan nunnak zong thlaw kan chuah ko sawh ti zong a thla kan cam. Maw ka pa kan i lawm. Kan dihlak tein Bawipa na fapa na kan pekmi lunglawm tein kan cohlan i kan don i a cai thla kan campiaknak hi thluachuah van luhnak kan pek piak ko sawh tiah Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile mipi cu kan ṭhu rih lai. Mino nih caan laksawng peknak an van lak ta lai. Cu dih hnu cun kan dihlak kut kan beng lai. Cu dih hnu cun kut tlaihnak kan ngei lai. Kut beng si lo. Sile a tangmi kan caan kha mah ning tein kan peh lai. Thawhlawm khawltu le hlasatu nih caan hmang ning kan van in sawm hna. Bawipa zei caan ah ka ser ka hngal lo na ca sermi si lo i ka tu ko mi rum le mifim hna zong ka hngal lo nangmah hi um cu Abraham, Isaac le Jacob hna i Pathian cu a ka khamtu Bawipa na si. Ramcar le horkuang hna lakah a cawmkengtu cu Bawipa nang lawng na si ee. Vainam nakin a har deuhmi na bia thiang cu kei ka ṭhawnnak a si. Siatami minung khuakhan lairelnak sining zeihmanh ka ruat cang ngam hrim lo. Ka hramthok le ka donghnak cu na si. Bawipa law na hmun hlan kan pi pu le hna cawmtu khuazing lian ngan cu a ka khamtu Bawipa na si. Ramcar le horkuang hna lakah a cawmkengtu cu Bawipa nang lawng na si ee. Vainam na khi na deuhmi Na bia thiang cu kei ka ṭhawnnak a si. Ka zumnak cu Bawipa velngeihnak si caah Bawipa cu ka thangṭhat lai. Ka zummi cu ka hngal, a thluachuah kei caah a liam in a liam ti kha. Ramcar le horkuang hna lakah cawmkengtu cu Bawipa nang lawng na si. Vainam na khi na har deumi na bia thiang cu kei ka ṭhawnnak a si. Ka Pa thian cu na si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ṭha tuk ee, kan i lawm tuk. Tuchun hi CE program in caan kan man la rih lai i tuni hi cawnpiaktu khual a tlawn caah keimah nih caan ka van laknak si. Tuchun ah tawi tete in saupi si loin a tawinak tete tu in nan fian khawhnak ding a tlangvuak tete tu in a point tete in ka chim lai. Pakhatnak ah leadership timi ṭhithruainak kan timi cu vision nai thawk te. Khrihfabu hi pumpak mah ruahnak cio na kal awk si lo i department zong mah duhnak mah ruahnak cio na kal awk si lo i pastor kan sia hruaitu kan sia kan duh paoh in kan ruahnak cio kan in kan mah vision cio na kal awk si lo i Khrihfabu timi cu Khrihfabu timi cu Pathian nih zeicahdah a dirh timi Khrihfabu i a vision a kal awk si. Khrihfabu cu hi hnu kum 50 ah kum 30 ah kum 20 ah kum cu zat ah Khrihfabu zeicahdah Bawipa nih a ser timi a vision kha kan fian tikah cu vision cu tahchunhnak ah zultu ser a si i cu zultu cu zeitindah kan ser lai timi rian kan ṭuanmi kha a mission cu si. Ralkap i a mission cu raltuk a si. Cawng saya i an mission cu cachimh a si. Khrihfabu i a mission zong cu Khrihfabu i a mission hi zeidah a si i a vision hi zeidah a si cu a vision cu zeidah a mission a si i cu mission ah cun zeitik dah rian kan ṭuan lai i cu rian kan ṭuannak chungah zei khi dah biapi tein core value ti an biapi tein kan chiah lai ti kha a si awk si an ti. Pahnihnak ah leadership cu influence a si an ti. Mihip ti khi si. Leadership kan timi ṭhithruainak kan timi cu mihip a si ee ti. Cu mihip kan timi ahcun zeidah si kan ti si ahcun minung hi position le title nih mi hip lo ti si. Senior pastor timi nih a min na theih le cangka influence an tuah lem lai lo, a min nih an hip la lo. EP na ti va ti ruang zong ah a min nih khin an hip la lo. Chat chairman na va ti zong ah chat chairman pi nih khin nan nunnak ah mi an hip la lo. Secretary kan ti ruang an hip la lo. Treasurer kan va ti zong Khrihfa upa timi min nih khin na nunnak ah an hip la lo. Influence a tuah lem lo an ti. Cucaah mihip timi cu position le title si lo an ti. Mihip timi cu life nunnak taktak a si, the reality si an ti. Cucaah zeitindah mi kha salamai zeitindah minung pakhat kha na hip khawh lo ahcun zeitindah aan zulh khawh lai a ti. Cucaah mi pakhat na hip khawhnak hnga na hruai khawhnak hnga na hip influence na tuah hau i cu influence nak cu pulpit cung a leng sawsawh men i chimnak lawng in a si ti lo e ti nun bak in nun kha an zohmi si e ti. Cucaah na fale zong khi na hruai hna tikah khin na chim tam ko lai na na chim ning bantuk khin an ngai lem lai lo. Zeitu khin dah an zoh lai? Na nun ning tu khan zoh ko lai. Cucu si ho cio paoh kan si mu Khrihfabu si zongah te hruaitu pumpak cio pastor kan va si zong kan si ko lai. Cucaah midang kha influence tu a si cu influence timi mihip kan timi cu nun a si ti si. A ngaingai tak te ti lo chimnak nih hin mi hi thleng viar seh law aho hmanh misual kan um ti lai lo Khrihfabu zongah hin cawnpiak haumi kan um ti lai lo ti si. Influence timi nun in a si ee an ti. A pathumnak i chim ka duhmi cu Leader creates leader ti an ti. Hruaitu nih cun hruaitu an ser ee. Minung tampi nih kan i palh tawnmi cu kan hruaitu pawl he chat ma kun ah raltu hna seh le kal vial hna seh tiah kan ti le kan i palh a si lo. Tukhal tukhal kong zong khi caan kan neih kan chim te tuah lai tukhal tu pa i Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi kong zong kan chim te tuah hmanh lai. Cucaah hruaitu ṭha a simi cu midang hruaitu tampi an ser ee ti. Khrihfabu ka zoh tikah hin ka hi hi a si bak tiah ka ruah. Member pawl kan zoh hna tikah minung 20 300 400 hna ka hruaitu ah chat council ah kan van i thim dih le kha hruaitu ka hruaitu ṭha kan i ser hna lo. Kan van i ser le kan van i thim le mah thla an kan thlah cio hna le zeidah kan tuah la ti zong lo mah le ruah ning cio paoh nan thiam cio kal u kan i ti hna tikah a zei cu he hmai ah kan kal khawh ruang ha. Cucaah hruaitu a rian cu hruaitu thimmi vialte kha ṭha tein develop ṭhanter le equip tuah le maw a nunnak sersiam kha hruaitu rian a si ti. Men ministry ca pehtlai in ka van study tikah hin dah hruaitu nih thlaruk training an pek hna cu hruaitu aw hruaitu Khrihfa upa si dingmi khi pastor nih thlaruk training an pek hna. Thlaruk training an kai hnu lawnglawng ah Khrihfa upa an si kho. Fawinak chim ahcun mu ka langhter duhmi cu kha an pastor pa hruaitu kha member kip i va kal kha si loin hruaitu vialte zeitluk in dah midang a sersiam khotu an chuak hnga timi kha hruaitu training ṭha te pek le sersiam kha an rian a si ee ti. Men ministry ca kan nan duh le rak ka chim te kan kuat hna lai. Mah kha te kha a biapi mi si. Pathumnak cu the exchange principle timi kong van chim ta ka duh. Exchange timi cu thil thlen si. Hruaitu vialte kan si ah, member kan si ah, aho ho cio ko kan si ah, mi pakhat khi a kong na chim tikah, mi pakhat khi na soisel tikah, mi pakhat kong ceih na duh tikah, mi pakhat kong khi a phunphun in ti na duh tikah, amah zaka na vai luhter ta lai ti si. Pastor soi na duh si ahcun khapa na soi dingmi pastor zawn ah khan nangmah khan na va lut la le amah bantuk khin dirhmun ah khan nai dirter la le amah tluk in ka tuah kho la ma tuah kho lo ti kha i tah cikcek na hmasa ti si. Cha chairman ka soi la, cha secretary ka soi la na ti si ahcun amah bantuk dirhmun ah khan na va lut duak la le amah dirhmun ah khan nai dirter la le a rian ṭuan ning a sining vialte khan na va lut ta la le amah bantuk khin amah nak ṭha deuh in ka tuah kho ma tuah kho lo ti kha fak pin i ruat hmasa law cu dih hnu lawng lawng ahcun na ka ang an ti. Cu si ṭung lo i amah le zapi zara cu mu anmah zaka khan kan lut si lo anmah tluk hmanh khan kan sala kan sala lo. Cu ahcun he chat maw kan au. Cucaah cun leadership ah biapimi cu exchange principle timi cu mi pakhat condemn, soisel, thangchiat, mawh phurh na duh tikah amah zakah na lut lai. Phundang ka chim siat amah bantukin nau hna kha nai puakter ta lai, nau na cawi la, hnuk cur khin na um la, thil phunphun khin na um la, rian nai ṭuanter pah la, hai le chep ma volunteer hna nai ṭuanter pah la le cu pa tluk in hi tluk hi ka ṭuan kho maw ti kha kan Khrihfabu OC pa hna he EC hna he mi tampi nih kan soisel pah tawn hna le ngaingai te ti lo ahcun rianṭuan le khuasak pah bu cio department le committee le volunteer an i peknak a tam ning hi hi chungah khan i dirter lo la anmah tluk hmanh khi kan si lo men lai cu. Sinain a leng lei cun bia he het maw tiah chai cheih bang kan cheih tawn hna le ti. Cucaah cun a si lo, anmah zaka va dir ta u, na ti khawh le ti khawh lo kha i tuak hmasa ti kha hi nih a chimmi si. Cun charisma principle timi te hi van chim ta ka duh mi si. Charisma principle timi cu midang kha na seih unsa lo ahcun ahohmanh nih an seih unsa ve la lo, na fiang thiam maw? Na seih unsa lo ahcun aho nih dah an seih unsa ve lai? Hruaitu nih ai ka khiak lo bang tin hna cun zeihmanh a ka rel lo mah ti hna cu pa nu zeihmanh a ka rel lo na ti le na seih unsa lo ahcun nangmah zong cu nih cun an in seih unsa lai. Cu di cu mi pakhat nih soiselnak phunphun in ti tikah khan khapa kha zei rel lo vom a chimmi paoh va la dih tinak a si lem lo. Seih unsa lo timi le a chimmi paoh va ngaih timi kha ai khat lo. Chim duhmi cu na minung na hruaimi hna kha na seih unsa hna lo i zeihmanh na rel hna lo ahcun aho nih dah nangmah hruaitu zong cu an in seih unsa lai i zei ah cun an in rel lai. Cucaah the charisma principle cu mi hi an hnakkar na tenh tikah an in tenh ve. Na seih unsa tikah an in seih unsa ve. An kong na ruah tikah nangmah kong zong an in ruat ve. Na hon theihthiam hna ve tikah nangmah zong an in theihthiam ve. Cucaah cun cucu a si ee a ti. Cu dih hnu ah cu tikah cun a pathumnak te hi the confrontation timi hi chim ka duh ngaingaimi pakhat si. The confrontation timi cu zeidah si ti ca hruainak in nan i hruai tikah khin ee a ti. Pumpak hi i ton hi va hmang u an ti. Mirang cu thil pakhat khat um tikah Mirang chat tampi ah seh leadership ah thil tampi um tikah Hi bantuk i hruainak ah hin ati zapi lak ah he chet maw an i phomh an i deng lo ee an ti. Tlamtlin lonak um si pumpak tu an i tong. Pastor pa kha nun chimh na duh ahcun he chet maw caan ṭha lak i pulpit cung i kai he chet maw den kha au lem lo. Pa tu chun chun cawk kan dang la hmun khat te ah thla hna kan camṭi pah la biaruah kan duh pah le te law biaruah pah la pastor pa nuam tuning na rong kan zoh an ta ka lung na tling deuh lo hi deuh in siseh la ṭha hnga maw tiah ka ruah ko i zeitin dak na ruah he huatnak in kan chim mi si lo dawtnak ka chim mi si te law na pastor pa nih zeitik hmanh an hua lai lo. Sihmanhsehlaw hika cung na dir na duh tawk tein na phomh na phomh tikah cun aw eh amah maw pulpit kai deuh la keimah la kai deuh la zoh usih ca ti kha si ko la. Cu ve bantuk hruaitu dangdang zong kha an si ti su. Cucaah cun confrontation timi cu khi upa kan chat chairman te si zong a dangdang tete zong nan ti duh sual hna sel au hna u law kha bia ruah si kan huat ruang kan timi si lo he tiah dawtnak a chim hna u law an i thleng bak la ti si. An nunnak ah sullam nei bak la ti si. Cucaah minung tampi nih pumpak i ton i kha bantuk chim kha kan ngamh tawn lo le hika zawn ah cun an kan el la lo tinak pawng a sepnak pawng kai he chet maw tiah fei he nam he che cha he chet maw tiah kan ka a chuak tawn i kharuang ah pei pakhat le pakhat kan relationship hi a cah lengmang cu an ti. Va tuak siseh hmanh a si cu. Laimi atu tiang ah keimah zong kum 13 kum 13 ri pastor kum 12 hrawng pastor ka ṭuan le pumpak tein a rai a ka chimmi nan um bak lo. A ka chimmi pakhat hi cu nan um ko nain a tam u cu nan ka chim lem lo. Kan herhmi cu kei pastor lawng keimah ka ta chimh bia mu. Nanmah cio zong kha kha si cu. Pastor te tampi zong nih kanmah zong nih pumpak kan in tong kan in chim hna lo. A tlang vuak hna kan in cheih kan in cheih tawn ve hna le khakha mi nun a thleng lo ee an ti. Cucaah the confrontation timi hmun hmaiton tein i ton u, dawtnak tein i chim u, tha i pe u, hmual a ngei tuk ti si. Na chimmi pa cung kha ai lawm tuk la. Na chimmi pa nih khan nangmah kha zeitin an upat chinchin lai. A ka dawt caah a ka chim, ka zawn a ka ruah, a ka bawmh hi teh ti hi a theih bak lai ti si. Khate kha van chim ta ka duhmi si. Donghnak bik ah the law of Hihi a ṭha tuk the law of buying timi si. The law of buying timi zei si ti si ahcun thil zuarmi pawl kha nan theih hna te ko. Thil zuarmi pawl nan theih hna. Hnipuan zuarmi nan theih hna. Titi rawl zuarmi pawl nan theih hna. Dawr thil zuartu minu mipa khi na huat ahcun zeitik hmanh ah thil a caw bal la lo. An dawr ah na ei bal la lo. Sak lo mei? Thil zuarmi nu mipa he an thil zuarmi hi na huat a si zeitik hmanh ah rawl na ei bal la lo. Cucaah cun nangmah zong mi he nai rem lo ahcun mi nih an in uar lo a si ahcun mi nih an in duh lo a si ahcun na nunnak an cohlan lo a si ahcun na chimmi na zorhmi hna bia kha na zorhmi hna kha an ei bal lai lo ee. Cucaah mi he cuti ti tikah mi mithmai zoh van um ka ti duhnak kha si lo ee. Na nunnak hi fakpi midang he relationship build up na tuah bak a hau. Midang he nan i hmuh thiam a hau. Nan i dawt a hau ti hi hi nih a chim si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Keimah khamhbawi ka ningzak lo, amah rian ka ṭuan lai. Amah bia kha a ṭha bik ko, amah ka bochan lai. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Kan dihlak tein Cathiang kan rel ṭi hna lai i Deuteronomy a ngan pakhatnak a hme 41 in 46 tiang kan rel hna lai i a dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan peh ṭhan te hna lai. Kan zapi tein kan rel hna lai. Cun nannih nih nan ka leh i Bawipa cungah kan sual cang. Bawipa kan Pathian nih nawl a kan pek bantuk khan kan hung kal lai i kan doh lai, tiah nan ti. Cun nan dihlak in nan ral hriamnam cio in nan i thuam i tlangram i hong luh awk cu a fawi ah nan ruah. Cun Bawipa nih a ka chawnh i, nan anih cu va chim hna, hong kal hlah u, do hlah u, zeicahtiah nan lakah ka um lo caah nan ral nih an in tei sual hna lai, tiah a ti. Cucaah kan chimh hna i sihmanhsehlaw nan ngai duh lo. Bawipa nawlbia kha nan doh i tlangram ah cun nan hong kal. Cun khi tlangram i a ummi Amor mi hna nih cun an in chuahhnawh hna i khuai nih mi an dawi bantukin an in dawi hna i Seir in Hormah tiang an in den chih len hna. Cun nan rak kir ṭhan i Bawipa hmaiah nan ṭap. Sihmanhsehlaw Bawipa nih nan aw kha a ngai lo i a hna zong an chit hna lo. Cucaah Kadesh ah ni tampi nan um. Nan caam chung cu caan saupi a si. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lengngetnak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan zapite kan ṭhu hna lai. Chako nulei ah Thumi lungfahnak lei ni chiatnak Bawipa nih a hngalh dih. Kan chim kan phuan ngam lomi biathli hna le kan chuah kan lang ngam lomi sining vialte a hngalh dih. Bawipa a hngalh dih. Minung nih theithiam khawh lomi kan thinlung, kan taksa dam lonak vialte Bawipa nih a hngalh. Sual chungin kan luat khawh lo zia, dinfelnak le thianghlimnak kan ngei khawh lo zia, Bawipa nih a hngalh dih. Sile tuchun caan cu kan dihlak te hmunkhat te thla kan cam rih lai i thil tampi khi kan cam lai lo. Pakhat tete tu in kan cam pah lengmang hna lai kan dihlak thla kan cam caah. Tuchun ah thla cam ṭi hna si law tiah ka lung ah um ngaimi cu lunglawmhnak chim si ti ka duh. Kan thlacam hi lunglawmhnak chim lawng tein cam tu a si. Zeidah lunglawmhnak cu kan chim lai? Pakhatnak ah Pa Pathian sinah lunglawmhnak kan chim lai. Pathian nih zeizong vialte na caah a ser dih, zeizong vialte nangmah caah an timhtuak piak dih i Fapa Jesuh Khrih zong an pek. Pahnihnak ah Jesuh Khrih sinah lunglawmhnak kan chim lai. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih vawlei ah ra, 33 thum vawlei ah tlong leng nangmah caah nunnak a pek, amah lungtho tein an khamh. Thiang Thlarau Pathian sinah lunglawmhnak kan chim lai. Thiang Thlarau nih an umpi, lam an hruai zungzal in caan dongh tiangin na nunnak a dih dongh tiangin lam an hruai tha an pek i a bia an hngalhtermi cungah lunglawmhnak na chim lai i cu lawng si rih lo Khrihfabu caah lunglawmhnak kan chim lai. Khrihfabu hi um hlah seh law nangmah le keimah kan um kho lai lo cu zumhnak ah hin Khrihfabu te hna a ummi zeitluk dah Pathian nih hin a kan dawt mu. Khrihfabu um lonak hin vai umter law zeidah na lawh lai si lo mei? Cucaah Khrihfabu te hna a ummi ah hin maw Bawipa Khrihfabu hna na rak kan pek caah kan i lawm tiah Khrihfabu ca zong kan chim lai. Christian community zumtu hawi na ngeihmi cung zong lunglawmhnak chim hau cu zumhnak hi nangmah pi lawng va um law zeidah na lawh lai? Zumtu hawi tampi kan nei ruangah dahawh hmunkha te ah kan thlarau kan i chem ton i headset le maw tiah kan neihmi kan i hrawm hna i hi dirhmun kan phak khawhmi si. Cu lawng cu si rih lo Bible Bible na ngeihmi zong hi Bawipa sinah lunglawmhnak chim si. Vawlei cungah Bible an holh te a rel awk a nei lomi minung tam tuk an um hi. Cu lak i Bible hna na ngeihmi hi rel awk na hmuhmi te hna zong Pathian sinah lunglawmhnak chim si. Cu lawng cu si rih lo aw. Nihin ni caan ah vawlei cungah thawngṭha a thei lomi minung tampi an um lio ah nang cu online ah YouTube ah Facebook ah na duhmi thawngṭha kip na uar deuhmi minung na van hmeh thluahmah le na duhmi thawngṭha vialte free man lo bak na ngaih khawh he. Pathian bia ṭhaṭha na ngaih khawhmi le Pathian nih minung tampi nunnak hmangin rian a ṭuanmi vialte khuaruahhar in na ngaih khawhmi free na hmuh khawhmi vialte hna hi zeitluk mi vanṭha dah na si. Nangmah bantuk in thawngṭha bia ngaih a duh tuk ve na ngai kho lomi tampi an um. Cu bantuk evangelist pawl, pastor te thawngṭha chimtu pawl, life in ministry a tuahmi vialte hna ca zongah hin Bawipa sinah lunglawmhnak chimpiak hna sih. Zeitluk in mi thluachuak le mi vanṭha dah kan si mu. Cu ve bantuk in local Khrihfabu kan ngeihmi zong hi Bawipa sinah lunglawmhnak chim usih law, hruaitu vialte kan ngeihmi, ministry vialte kan ngeihmi, Zoom te hawi kan i neihmi vialte hmunkhat te kar kan hlan i kan ṭhutṭimi zong hi Bawipa sinah lunglawmhnak chim tuah hna sih law, Pathian ṭhatnak rel ko hna sih law, kan thawhlawm ca zongah thla kan cam lai i tuni pangpar vialte kan hlutu Bawipa ca petu vialte hna ca zongah thla hmunkhat te camṭi hna sih. A dir khomi cu kan dir lai, a dir kho lomi cu kan serem ning kan si ko seh. Thla kan sa lai, kan dihlak thla kan camṭi lai. Kan kan i thla camnak kan ngaihpiak Bawipa nangmah nangmah cu kan nih kan pe tawn. Thlacam hna sih. Hallelujah, hallelujah, cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa hmaisa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. O Bawipa kan Pathian na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Van le vawlei zeizong vialte Bawipa a ser i minung vialte Bawipa ser kan rak si hlan ah zeizong vialte kan caah timhcia tein na rak ser dih hna e. Bawipa nikhat ni niruk ni tiang na kan serpiak dih i a donghnak ah ai ready cang na ti hnu ah kannih na fale minung hna na kan ser i zeizong vialte kan caah kan petu Pathian Bawipa o cungnung bik kan Pathian na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Misual kan hlaw lotu kan Pathian, khamnak plan a kan serpiaktu kan Pathian, mah te i ṭhatnak a tuah kho ti lomi zungzal nunnak a hmu kho ti lo dingmi hna caah o khamnak lam a kan serpiaktu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Fapa Jesuh Khrih ngeihchun fapa te hmanh kha ui lo te le kan petu kan Pathian Bawipa na si caan na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. O cungnung bik kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk. Hallelujah Bawipa kan thih hnu tiang kan nunnak zungzal nangmah sin i umṭi dingin plan a kan serpiaktu zong na si caah kan i lawm na min kan thangṭhat. Maw Fapa Jesuh Khrih na cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Aw nunnak Bawipa, harnak vialte Bawipa, Thangṭhatnak upatnak vialte kaltak in harnak vialte vawlei ah ra i kan caah nunnak a pe i kan sinah a ṭhu a dir i Hallelujah zungzal nunnak ca ding caah Bawipa nunnak a pe ngam i thisen tiang a luanter ngam i martar in vailam cungah Bawipa khamhnak caah kan caah a pum a khuai dih cikcek tu a thisen a luanter dih a nunnak vialte zong Hallelujah kan pe siang tu dawtnak in velngeihnak zaangfahnak in kan sualnak vialte a kan ngaihthiam rai a kan thawipiak tu Fapa Jesuh Khrih Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Hallelujah Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Hallelujah maw Thiang Thlarau Pathian na min thiang thangṭhat si ko seh. Ne ne caan ah kan sin ah kan umpi i kan i ngaihchiat caan ah a kan hnem i Bawipa thazaang a kan petu fim a kan chimtu lam a kan hruaitu na bia kan hngalhtertu kan thinlung ah Thiang Thlarau in a kan umpi rian a ka ṭuan zungzal tu le Hallelujah kan sual lio caan zongah Bawipa kan sualnak a kan theihter ṭhan i Hallelujah nifatin ah Khrih muisam lo chin lengmang in kan nunnak ah a kan thuam zungzal tu le Khrih muisam lo dingin kan nunnak a kan ta cuahmah tu le a kan sersiam cuahmah tu zumlotu hna nunnak zongah rian a ṭuan i zumtu ciami hna thin le lung nunnak zong rian a ṭuan tu maw Thiang Thlarau na min thiang thangṭhat si ko seh na cungah kan i lawm. Khrihfabu na kan pek caah kan i lawm tuk. Khrihfabu na pennak vawlei na ser cuahmah i miphun kip vialte sin zongah hi pennak na kan pekmi cungah Bawipa kan i lawm tuk fawn. Kan biakmi kan Pathian zumtu community hna na kan pek i zumtu hmun kha te pakhat le pakhat hna Bawipa kemkik lo vawlei cungah na kan pekmi cungah Bawipa lunglawmhnak kan chim. Kan biakmi kan Pathian na biathiang hna Bawipa kan ngeih khawhmi cung zongah Bawipa kan i lawm. Na Bible thiang hna Bawipa kan kut te a phak khawhmi cungah kan i lawm tuk i na Bible thiang hna rel kho ding i put kho ding kau kho ding tiang na kan pekmi cung zongah kan i lawm tuk i na bia mangin Bawipa kan biakmi kan Pathian a thukmi Bawipa suingun chawva nih a cawk khawh lomi na biathuk ṭha ṭha vancung pennak thawngṭha hna na kan chimh i na kan cawnpiakmi na bia kan hmuh tikah Bawipa kan i lawm tuk ee. Hallelujah. Online siseh, YouTube in, Facebook in siseh, a phunphun social media platform in Bawipa a lamkip in na bia nai Bawipa kan duhmi paoh ngai kho ding in le a ṭha ṭha mi vialte hna zong ngai kho ding in Bawipa thluachuah na kan pek caah kan i lawm. Minung tampi nih kan ngai khawh lo lio ah kan nih Bawipa na fale hna hi hi tluk i a sunglawi tukmi a ṭha bikmi bia le hla oh na thawngṭha hna kan ngeih khawh pengmi zong na cungah kan i lawm i thawngṭha a chim a phuangtu pastor evangelist vialte le ministry rianṭuantu vialte a kemkik lo i cawlcangmi vialte hna cung zongah kan i lawm i hi vialte sunpar le ngannak Bawipa nangmah ta si ko seh. Local Khrihfabu CEBC zong a kan petu nangmah na si. Pastor in siseh, rianṭuantu vialte in siseh, hruaitu ṭhaṭha Khrihfabu ah kan hruaitu ṭhaṭha vialte hruaitu a kan petu zong nangmah na si caah Bawipa kan i lawm. Minung tampi nih Bawipa phunphun zong in Bawipa kan chim caan um ko lai sihmanhsehlaw anmah lo in Bawipa kan si kho lo. Hi Khrihfabu hi anmah lo in a nung kho lo. Cucaah hruaitu ṭhaṭha vialte na kan pek caah kan i lawm tuk ee. Hruaitu vialte na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk ee. Hi hna nih Bawipa thadi le zaangba in Khrihfabu member hna kan zoh i hechet a kan cawlcangpi thla a kan campi i ministry ah hechet le maw din lo a kan cawlcangpi mi cung zongah Bawipa kan i lawm tuk i thluachuah vanluhnak pe cio hna law ti zongah an ca thla kan campiak hna. Oh Khrihfabu member vialte cung zong kan i lawm fawn. Khrihfabu member hna zong thla Bawipa hmunkhat te ah an cam kan camṭi hna. Phun zakip tein Bawipa an i pumpeknak ah siseh, an cawlcanghnak cio le anmah le ṭuanvo cio Bawipa an cawlcanghnak cung zong ah Bawipa kan i lawm fawn. Maw kan biakmi kan Pathian kan i lawm tuk. Ne ni caan ah Bawipa chaw le van na sinah kan rak putmi zong hi hi Bawipa nangmah nih kan cohlang. Petu vialte hna ca le sawmzan na thluachuahnak ah cang ve seh law nangmah sunpar le ngannak na ram kauhnak ca nangmah nih hi chawva vialte hi hmang ko sawh ti zongah Bawipa thla kan cam. Tuni caan ah lunglawmhnak ruangah pangpar Bawipa kan hlutu chungkhur khar vialte hna, nu le pa hna, an fale vialte hna, ṭhitum camtuak an si ah, chuah camtuak an si ah, lunglawmhnak an hmu an tonmi chungin a si ah, na sin i rai an rak thawimi si. Kan biakmi kan Pathian nangmah nih kan cohlan piak, thluachuah an hal piakmi hna cungah thluachuah an hmuhnak ah cang seh law, petu nu le pa u le nau vialte hna cung zongah thluachuah vanluhnak tlung ko seh. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan Bawipa nih vawlei cung khuaza kip ah va kal u law. Pathian bia rel dingin dir khomi dir hna usih. Ringawn tumtu le hlahruaitu zong kha cungkai cia ding ka van in sawm hna. Lamkaltu a ngan pahra a hme pakua in 21 tiang kan rel hna la. Lamkaltu a ngan pahra a hme pakua in 21 tiang kan rel ding sila. Kan hmuh ahcun kan zapi rel hna usih. A thaizing chun hrawng Joppa khua an hei phak deng ah khan Peter cu thlacam awkah inn chungah a kai. A rawl a ṭam i rawl ei kha a duh. Cun rawl an ser lioah khan langhnak a hmu. Van kha aa hung i puan he aa lomi kil a kilkili in vawlei i a rung tlami kha a hmuh. A chungah cun saram a phunphun le a lawn in a lawnmi thilnung a phunphun le ramlak va a phunphun kha an um. Aw pakhat nih a hun thawh i, "Tho tuah, Peter, that hna law ei tuah hna," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Peter nih a thawh i, "Ka ei lai lo, Bawipa, thurhnawmmi thil le a thiang lomi thil cu zeihmanh ka ei bal lo," tiah a ti. Cun aw nih cun a vun chawnh ṭhan i, "Pathian nih a thiang a timi cu zeihmanh nang nih a thiang lo ah ruat hlah," a ti. Cu thil cu cuticun voi thum tiang a um i cu hnuah van lei ah lak ṭhan a si. Peter cu a hmuhmi langhnak kha a sullam zeidah a si hnga tiah khuaruahhar in a ruat lengmang lioah khan Cornelius nih a thlahmi hna cu Simon inn kha an phan i a kutka hmaiah khan an dir i an phan cang. An hei auh hna i, Hika ah hin Simon Peter timi khualpa a um maw tiah an hei hal hna. Peter cu langhnak a hmuhmi a sullam kha zeidah a si hnga tiah hngalh aa zuam lengmang lioah khin Thlarau nih a vun thawh i, Ngai hmanh, minung pathum nih an in kawl len ko. Cucaah i tim law, vung ṭum law, annih cu keimah nih ka thlahmi hna an si caah an sin i kal kha i thuah thlah hlah, tiah a ti. Cucaah Peter cu a vung ṭum i mi cu a thawh hna i, Nan kawl lengmangmi cu keimah hi ka si. Zei herh ah dah nan rat? tiah a ti hna. Thangṭhatnak in kan caan kan peh hna la. Vailamtah ralkap ka si maw? Bawipa nu ka zul maw? Amah rian ṭuan ka ṭih lai lo. A min ṭha ka thanh hna. Min ah cu min sung a si. Kei caah thimi cu vailamtah na ka put caah sui luchin ka Mi dang lak zong hmuhter awkah ka thih tiang ka ṭuan lai. Vancung phanhter ka si lai. Mi lei cung khua Min ah cu thil sung a si. Kei cu vailamtah na ka put caah sui luchin ka Ral do maw ral kha an um maw ti lian ṭihnung chungah Vawlei cung nih Pathian sinah a ka phakter lai maw? Mi hna cu thil sung a si, kei ca thimi cu vailamtah na ka put caah sui luchin ka Hi ngan si awkah kaa zuam lai. Bawipa ral ka ṭhatter. Na rian ca sifak ka in lai. Nangmah bawmhnak ka herh. Mi hna cu innsung a si, kei caah thimi cu vailamtah na ka put caah sui luchin ka Okay, nihin caan a kan hmanpiaktu nan zapi te cungah kan i lawm. Cun pakhat te thawng van thanh ta ka duhmi um i a ra lai dingmi zarhte ni thla ni 17 khi kan Lai phunpi ni si kan biakinn ah tuah si te lai timi zong kha reminder remind kan tuah kan duh mi hna cu si. Cun department kip, committee kip, Khrihfabu i volunteer ai pumpemi nan zapi te cung kan i lawm tuk. Cun a bikin ka hin 2024 in biatak tein tiah pumpak in kan pastor te an dihlak nih an kan chimh lengmang mi a bia biatak tein a bia kan i ciah lai, thla kan cam lai, rawl kan ul lai an ti i heh tiah an kan dirkamh i thla an kan campiak i 2024 kum hram thawk in nihin ni tiang Bawipa ṭha kan biakinn kan khat lengmang, ṭhutden kan i ting lo hnu le chap lengmang si. Hallelujah. Le a donghnak a bik in nan zapi te cungah lunglawmhnak bia chim ka van duh. Hi thil vialte biakinn khahnak le Pathian thangṭhatnak a nuamhtertu hi nanmah nan si. Zeitluk hmanh in hruaitu nih rawl kan ulpiak hmanh hna sehlaw, zeitluk hmanh in thla kan campiak hmanh hna sehlaw, kan lung kan i hap kan i hahter i kan lung innka kan khar i kan on duh lo i amah biakinn thiang kan pan duh lo a si ahcun pakpalawng menmen si lai caah nangmah keimah kan biapi tuk. Tuan deuh i Bible kan van rel bantuk khan nihin kan rat zong hi Pathian thangṭhat, Pathian biak kan i lim cang. Atu cu a bia ngeihnak caan si. Zei bantuk lungthin nan rat ka thei lo. Lungre mi tampi zong nan um lai, chim awk ṭha lomi, phulri a ringmi zong nan um lai, Pathian aw theih i a rami zong nan um lai. Ka hin thla kan camṭi hna lai. Ve lo ah nan lungthin innka zong rak ong u law Pathian nih zeidah a ka chim lai timi kha rak ngai cio hna seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan Bawipa le kan Pathian nung kan i lawm tuk. A hram thawk in thla kan cam i ka Pa na kan umpi i nangmah kan in thangṭhatnak a siseh, kan biaknak a siseh, na Thiang Thlarau lam kan na kan hruai i ka Pa kan i lawm tuk. Ka Pa tu na bia zeidah chim na kan duhmi timi na salpa hmang in hika kan pastor Reverend Rang Mong hmang in na bia na kan chim dingmi kan hna kan tun ding caan si cang. Ka pa nangmah kan in sawm, na Thiang Thlarau in ka pa van hmang ṭhan ko. Chiti na thuhmi si cu hlan zongah na hman i ka pa na rian ah biatak tein hmunkip ka kip ah mi tampi sinah na aw na aw theih dingin na hmanmi na salpa si. Nihin ni zongah ka pa a chim lai dingmi vialte a thinlung ruahnak a zeizong vialte na kut chung kan rapi. Kan sining cio in kan rak ra, kan sining cio in kan rak ra i ka pa nangmah nih bia kan chim ko. Kan rak rat tikah a lak i kir ṭhanmi si loin nangmah na ka bia na kan ruahmi theih bu te le ka pa thazaang ngah bu te le kan nunnak ah zeitin ah kan nun lai timi nun chimhnak zong siseh, zei bantuk bia zong siseh, na salpa hmangin va kan chim ṭhan ko ti zong a thla ka cam. Ka pa Pathian zong khuachia rianṭuannak vialte nangmah sin i hna tung kho lo ding i ruahnak phunphun a um zongah teipiaknak van kan pe ko. Na Fapa Bawi Jesuh Khrih min in a nunnak siseh, kan caan siseh, kan zeizong vialte na kut chungah min Fapa Bawi Jesuh Khrih min thlak campal Pathian nung. Amen. Tuchun a thawhṭhan ni thiang ah sunglawi tuk in kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Tuchun ah hika hmun ah a rak chuak i Pathian a thangṭhat i thlaza a cam i a thawngṭha bia thei peng dingin innka a hong i thinlung a hongtu pumpak nan cio nan cung cio ah siseh, hmun dang ka dang in state dang ka dang ah a ummi CBC chungtel dihlak cungah siseh, kan miphun hawi hmun kip ah Pathian thawngṭha a kawl i zeitilam in dah thawngṭha ka zoh khawh lai, ka ngeih khawh lai tiah thawngṭha a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuchun caan ah keimah zong a bia phuang dingin hika hmun thengte hi hmangin Bawipa nih caan sunglawi a ka pek caah Pathian min ka thangṭhat i ṭuanvo a neitu hna nan cung zongah kai lawm ti kha van chim ta ka duhmi si. Le PowerPoint hi caan lak nawn tein kan van tuah tawnnak cu kan fale hna ai pummi tete hi an um ve caah anmah tein Bible zong van zoh thiamnak hnga dingah zohchun awk deuh ah kan ti i kan van i timh tawnmi a si le phundang tein ruat hngin lo tein hite hi kan fale zong nih hi tluk in dah kan pastor te nih kan zawn an kan ruah e ti thinlung put tein rak zoh ṭi ding zong in caan rak la ve hna usih law ti kha hika hmun tein sawm ka van duh hna. Tuchun kan dihlak i hrawmṭi awkah Baibal Cathiang kai thimmi cu Matthai 28 relnak 18 nakin 20 nak kha si. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Cun hi philh hlah u, nan sinah caan dongh tiang a zungzal in ka um lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Le tuchun ah a tlangtar ka van duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih zultu kan si taktak maw ti hi keimah thawk in bia hal hna sih law hika a rami thawngṭha ai hrawmmi kan dihlak nih aho setset ti dah ka zulh Jesuh Khrih zultu cu ka si taktak maw ti hi pumpak cio kan thinlung ah bia a hal hna sih law ti kha sawm kan duhmi hna si. Le pakhatnak ah atu hi Bible ca ka van relmi hi Mark 16 14 18 Luke 24 36 49 Johan 29 in 23 karlak ah khan kan hmuh ve. Le kan thei bantukin Bible course vei khi thawngṭha pali hi hi chungah hin thawngṭha pathum Matthai, Mark, Luke, John hi Mirang pawl nih anmah ti ning in cun Synoptic Gospel an ti i Kawl holh i van fianter ahcun zeitindah a si lai ti si ahcun tarantu a si nain ṭhattu ngi a si lo ti khi si. A iang ai ai lo nain a bia pakhat le pakhat bak hi an i khat thlu lo nain an i tinhmi cu ai khat ko ti kha si. Le cu nih cun tlawmpal te hika zawn ah tuchun i kan relmi a hramthawk tein kan van zoh tikah cun zeidah a sullam a si ti si ahcun Jesuh cu a zultu hna sinah a lang ti kha hleiriatnak a langhtermi kha thawngṭha pali nih in ṭha tein a langhter ve. Le Jesuh Khrih a nunnak kan zoh tikah hin Laimi nih hin thihnak lakah an thih fak kan timi hi phun tampi in kan ṭhen tawn i a zeimaw nih cun no nal lio i a thimi hi thih fak an si kan ti tawn hna le fak khun in hnemhnak zong kan tuah tawn hna. Cun tlangval hrawng an si i an chan kum 40 he hlam a tang deuh i a kan thihtakmi an um ahcun kan thinlung ah kan khehkhuai tuk. A chan chan ṭim hmanh hmang manh loin kan ti i lungfak lungrawk ngai in kan ruah tawn hna i kan thinlung kanmah le kanmah zong kan i hnem tawn. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thihnak ah hin kan Laimi nih cun sarthi kan ti i mi kut in a thimi a si lo ah maw khi zawtfahnak i a thi lomi paohpaoh khi hring thimi paohpaoh khi sarthi tiah kan ti tawn hna. Le tuchun caan ah a bia kan rel taktakmi Jesuh Khrih a nunnak kan zoh tikah hin a chan i kan tuak tikah thih fak bak in a thimi a si. Chan ṭim hlan in duh a nun siling, rian a ṭuan khawh siling, A thluak sinak zong in a tlamtlin saling bakah a kan thihtakmi a rak si. Culawng si loin zeidah a si rih ti si ahcun a thih ning hi nangmah le keimah nih sual man thihnak chung in ruangah kan tuar hnga ding zakah khan thihnak lakah a fak bik timi thihnak in a thimi pa Jesuh Khrih a sinak kha hi Bible caah hin fiang ten a langhter. Le cu ahcun vei ah Israel kan kal ah center pahleili tiang an langhter i an rawinak an tlaihnak bia an ceihnak in a thihnak tiang kha cu ka hmun zong cu kan va pal dih. Le an tuah to ning la karlak ah vailamtah tung ai put i a tluk pah ning le mi hna nih an serset ning cil an chak ning vialte zong kha a tuanbia tete zoh tikah ai ṭial dih i cu nih a langhter komi cu Jesuh Khrih hi thih fak taktak in a thimi a si. A nu le pa caah zeitluk in dah a fah lai? A u a nau caah, a zultu hna caah zeitluk ning ti khi dah a rak si lai? Duksapur dah a si lai timi cu fiang tein a langmi si. Cu pa a chan ṭim hlan ah ṭhawng ngai cak ngai in a nunnak caan a hmangmi pa nih siaherh ngai na a thih hnu thawhṭhannak nun a neih hnu ah kei cu ka thih hi a ṭha ko. Ka pa nih rian a ka fialmi ka lim cang caah thlarau in ka nun cang caah ka kal diam lai ti si loin zeidah a tuah ta ti si ahcun siaherh ngai in ni 40 le zan 40 a zultu hna sinah caan a hmang ti kha kan hmuh. Hmun kip ah ai lang. Zei ruang ah dah si ti si ahcun a um kal lai van a kai hlan ah ka thihnak ruangah hin lungrethei vansang tuk in an rak um sual lai ti kha a phang. An li a leng sual lai ti a phang. An zumhnak hnu a tolh sual lai ti a phang. Cucaah cun hi ka thawhṭhannak hi ka zultu hna nih lungawṭawm in an um lawng si loin hi hnu ah anmah a van zultu ding hna zong nih lungawṭawm in an um sual nak hnga lo tiah a phunphun in i langhnak le rianṭuannak a rak neih taknak Baibal cacang te kha a si. Atu ah kan van rel bantuk khan zeidah kan hmuh ti si ahcun pakhatnak ah cun a van neih hna hi a ti. Van le vulei nawl neihnak vialte kha pek ka si cang tiah a ti ee a ti. Van le vulei nawl neihnak vialte kha pek ka si cang. A thih hlan ah cun Pathian sinak kha ai neih ko nain cu Pathian sinak nawl neihnak taktak kha hramhram loin neih kha aa tim lo. Sihmanhsehlaw thawhṭhannak a neih hnu ah cun Pathian sinak kha ai hruk cang i a zultu hna sin a langh tikah ka rian ka lim cang hi nan sinah ka um chungah kan chimhmi vialte hna hi a ngaingai ti ahcun hi taktak hi dawh ka rat hnawhchan a si hi ti kha siaherh ngai in a neih hna i a fuh hna i ai langh i cuticun bia a rak chimnak kha a si ti kha kan hmuh khawhmi a si ka zawn ah hin. Hi kaan pakhatnak ah van zoh ta si law ti ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun zultu kan timi hi zultu a bia kan hmuh bantukin vawleicung khua zakip ah va kal u law ka zultu ah va ser hna u ti kha siaherh tuk i a rak i langhnak a zultu hna sinah kum thum le cheu khengte a cawnpiakmi hna sinah siaherh ngai in bia a nganh takmi hna a chimhmi hna cu va kal u law ka zultu ah mi vialte kha va ser hna u ti kha si. Le cucaah cun tuchun ah tlawmpal te van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun zultu kan timi nunnak hi zeidah a si ti kha van zoh ta lo awk a ṭha lomi a si. Zultu kan timi hi zeidah a si? Zultu kan timi cu zeidah a si? Cu zultu kan tinak nih pakhatnak ah a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun definition a langhtermi cu hika zawn ah pakhatnak ah cun cawn a duhmi a si lai a ti. Cu zultu si khawhnak hnga ding ahcun pakhatnak ah cawn a duhmi a si lai a ti. Lukan paruk a me 40 ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Luk a ngan paruk a me 40 ah siangngakchia cu a saya nakin a ngan deuh lo. Sihmanhsehlaw siangngakchia nih a cawnnak kha a dih tikah cun a saya bantuk a si lai. Luk chungah fiang tein a langhmi cu siangngakchia cu a cawn lio ahcun a saya bantuk kha sinak kha a nei kho lo nain a cawnnak a dih te tikah cun a saya bantuk kha a si ve te lai a ti. Cucaah cun zultu kan timi nunnak taktak hi zeidah a si ti si ahcun cawn nun kha a rak si. Cawn nun kha a rak si. Zeidah kan cawn lai ti si ahcun thawngṭha biatak a bia chungah nunnak nifatin kan nunnak kha zumtu sinak lawng kha si loin amah zultu zumh awk tlak sal taktak sinak hnga ding ahcun nifatin kan nun hi Jesuh Khrih nih zeidah a ka duhpiakmi a si. Ka biakmi ka Pathian nih zeitindah nung seh ti a ka duh ti i Pathian a zummi kan sinak chungah khan cawnnak nun i ai thawk dingmi kan si. Cucaah cun biaknak nun kan timi taktak hi a ngaingai ti si ahcun cawn a dong lomi nunnak kha si. Cu ruah cun Paul nih kei cu kawltung lei ah tlik zuamnak ah ka tli peng a ti. Cu a sullam cu nifatin kan nunnak hi thathut a ngah lo. Cun keimah nih ka uar zong ti nunnak hmannak kha si loin zultu taktak a si cangmi nunnak ah cun cawn a duhmi kha a si lai ti kha a langhtermi a si. Pahnihnak ah cun zeitindah Roma ngan pariat 29 30 ah cun a ti ṭhan ti si ahcun Pathian nih a thim ciami hna cu a fapa bantuk kha an sinak lai a dang tein a thleidan hna a ti. Cucaah a thleidanmi hna cu Pathian nih a kawh hna i a kawhmi hna cu amah he khan a remter hna. Cu amah he a remtermi hna cu a sunparnak zong kha a hrawmh ve hna a ti. Kan Pathian a min thiangter ṭhatum ko seh. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin Pathian zumtu kan si kan ti kan i fiang. Asinain cu pinah ṭhan nun kan timi a biapimi cu kan zumhnak nih hin teh Pathian nih a kan duhpiakmi Jesuh Khrih nun chungah hin teh a hnu kan zul taktak maw, kan nunnak hi a kal maw ti kha si. Le cucaah cun zultu kan timi cu amah sunparnak caah Pathian nih a dang tein ai chiah i amah he a remter i amah he a komhter i cu ti nun a hmangmi cu zultu an si ee a ti. Cucaah cun zultu sinak kha khaka zawn te khan a langhtermi si. Le Cu zultu kan timi cu zeidah nifatin a nunnak ah a langh awk a si. Jesuh Khrih nih ka zultu ah va ser hna u a timi zumtu sinak in zultu nunnak ah karhlannak ah a pakhatnak ah zeidah a rak hmanmi a si ti kha van zoh ṭhan ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun hika hin pakhatnak ah cun Pathian bia chungah kan nunnak, kan biakhiahnak, kan zeizong kha Pathian bia he a kalṭimi si ding kha Bawipa nih a kan duhmi si. Pathian bia chungah kan nunnak bunh i kan biachim, kan holhrel, kan biakhiahnak, kan saduhthahnak vialte kha Bawipa bia ning he a kalṭi maw ti kha nunnak a cuan pengmi a si lai a ti. Cucaah cun cu nih a langhtermi cu Jesuh Khrih a thinlung taktak khoika dah kan hmuh khawh? A bia ah kan hmuh khawh. Jesuh Khrih a nun hi khoika dah fiang tein kan hmuh khawh? A bia ah kan hmuh khawh. Cucaah cun Jesuh Khrih a zultu taktak a simi nih cun a bia ah hin a caan a pek lai. A bia chungah hin a nun a bunh lai i lam a hruaitu cu Pathian bia sining khan kar a hlang lai ti kha a langhtermi si. Mathai a ngan pasarih ah a bia kan timi an tawmpal te van zoh ta ka duhmi cu a ngan pasarih 24 27 in a langhtermi cu zeidah a si? Cucaah hi ka bia hi a thei i a zulmi cu lung cungah inn a sami mifim pa bantuk kha an si ti. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun ni caan ah hin keimah thawk in Pathian a zummi Khrihfa ka si ti hi kai hngal. Mi sin zongah cu ka sinak Pathian dawtnak rak hngalhnak cu ka chim tawn lengmang nain nifatin ka nunnak ah zei ah dah caan ka pek bik ti ka zoh tikah hin Pathian bia ka caan pekmi a tlawm tuk. Pathian biarelnak ah ka caan pekmi a tlawm tuk. Tuchun ni caan ah hin keimah thawk in Khrihfa upa vialte hruaitu dirhmun church council level i a dirmi vialte hna pumpak kan nun ah ruat ṭhan hna sih law ti ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Khrih a bia taktak ah hin kan nun kan bunh maw? Nifatin caan kan hmannak hi kanmah le kanmah van i bih ve ṭhan hna sih law zei bantuk tluk in dah caan kan hman? Kai ruat ve tawn cu kei zong hi a phung men tein kan member zong nih nan ti tawn i keimah le keimah zong ka ruat ve. CMFI ah president ka ṭuan. Cucun CBC USA ah media director ka si fawn. Hi ka chata le pastor ministry ah zeimawzat kai tel ve. A lam kip in khat lei khat lei ah ka busy, ka busy, ka busy ka ti lengmang i i manh lo ngai in Pathian rian hei a si cu ti ka cawlcang nain kai fian tawnmi cu ka rian ah zei bantuk tluk in dah hma a kal kal lo ti kha ka zoh ṭhan tikah cucu a si awk a si lo ti hi keimah le keimah kai hmu ṭhan. Zeidah a si? A rian ah hechet tiah kan i pe caan kan pe nain cu rian ṭuan khawhnak taktak ṭhawnnak a neitu a bia relnak in caan kan manmi a tawm tuk tikah meeting kan ṭhut tikah ka thin a tawi caan a tampi. Keimah an ka ti ei deuh ko ti i mah pumpak i kan i lak caan asiloah rian kan ṭuan i kan pawngkam derthawmnak kan hmuh tikah sual phawtnak a lenh chin lengmang nak i kanmah lawng mi ṭha mi fel i kai ruah tawnnak hi zeidah a si ti kai hmuh ṭhan tikah Bawipa he biaruah in caan ka hmannak a tlawm tuk ti kha kai hmu. Pathian bia chung taktak ah ka nunnak hi Pathian bia ka tampi ka chung nun ah rawn i cu Pathian bia tu cu mi nih rel dingmi hmuh dingmi a rak simi kha keimah zuammi ka rak i zuam tikah ka ri a rak thei ngai ti kha kai hmu ṭhan. Cucaah cun ka nunnak kai bih ṭhan i pakhatnak biakhiahnak ka sermi cu Bawipa he pawlkomh nun ka cawn ṭhan a hau ti ka si. Cucu Bawipa he aa pawlkomhmi, Bawipa he aa zulmi, Bawipa he a ṭhutomi cu Bawipa nih nifatin a nunnak a sia a herh hna i a thinlung ah a ummi biatak kha a fuh hna i rian a fial tawn hna ti kha kai fian caah Bawipa ah nun caan pek hihi a biapi tuk in ka ruah ṭhanmi a si ti kha van chim ka duhmi si. Pahnihnak ah cun zeidah a si ti si ahcun zultu kan timi nunnak taktak nih ai neihmi hi nikum zong ah ka chim cang. Love God, love people, make disciple. Pathian ka dawt ka ti cuahmah lio ah hin ka pawngkam i dawt dingmi minung tampi an um ko nain cu Pathian dawtnak a simi Pathian ka dawtnak cu hi keimah le keimah kai cuan ve tuan. Zei ruangah dah cucu a lang khawh tawn lo, kan bia bultan tawn ti ruah lengmang tikah Bawipa hmaika ah kan kun caan hei a rak tawm tuk hi ti kha kai fun ṭhiamṭhiam. Pathian bia a rak tling tukmi, a ṭha tukmi kan fale nih a ngaingai ti ahcun Mirang khi kan nu le kan pa he bia kan i ruah kho lo kan ti lio caan ah khan khoika zawn ah dah fimthiamnak vialte bia i ruah khawhnak ding kan lam kan future caah lam Bawipa nih a kan pek ti si ahcun Bible cungah na tling dih. Vawleicung mifim vialte nih zulh an duhmi, hman an duhmi Pathian bia a tling dih ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Phungthluk bia hna khi a ngaingai ti ahcun siangpahrang tampi nih an rel i lamhruaitu an i hmanmi si. Nu le pa he bia nan ruah khawh lo ahcun Pathian bia kau law Pathian he bia i ruah hmanh u. Pathian bia rel hmanh u. na nunnak lam an hruai hrimhrim lai ti kha van chim lo awk a ṭha lomi si. Cucaah cun hika hmun ah nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat kha i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt i nan zawn nan i ruah ahcun mi nih ka zultu an si ti kha an in hngalh hna lai ti. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun ni caan ah hin Laimi minung tampi nih kan i palh vemi Chinmi nih kan i palhmi cu thlacamnak ah kan chuak ko nain thlacamnak Bawipa he kan i pawlkomh i cu kan i pawlkomhnak cu kan chung nun ah daihnak he kan i lawipi ti lo. Cu tikah innchungkhar ah keimah tinak kha a ṭhang chin lengmang, a lian chin lengmang, keimah ka thiam, keimah ka ṭuan, keimah lawng phaisa ka hmu ti kha si. Cu thinlung putu cu kan ralpa Satan pawlkomhnak chungah kan luh ruangah a si. Bawipa nun a nei i Jesuh Khrih zultu taktak cu Bawipa he an i chawnh i thlacam nun a neih tikah a kir lei ah ngaihthiamnak nun he a kir. Hallelujah! Mi hmuh thiamnak, mi dawt khawhnak, mi zaangfah khawhnak nun he a kir lengmang mi Pathian he aa pawlkommi si tu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Pathumnak ah cun zeidah a si ti si ahcun hika zawn ah hin nifatin kan nunnak ah hin Laimi cu a tam u cu Chinmi cu cu kum ah Pathian dawtnak ka rak hngal asiloah cu hrawng cun hngalh dawh ka si ko ti khi kan i chim le cu lawng cun kan ka pawngkam nih Khrihfa zumtu kan si hi an rak kan hngalh tawn. Silole zultu sinak an kan hngalh tiah kan i ruah. Sihmanhsehlaw nifatin nunnak ah hin zeidah a si ti si ahcun Lai khawt ai rukmi paoh kha Laimi kan si lem lo. Sihmanhsehlaw Chin miphun kan sinak cu zei ah dah a um? Hrinsornak in generation a rami kan si caah khoika kan um hmanh ah Laimi kan sinak kha tlau kho lo. Mirang sinah nai kum deuhdeuh lai i kei cu Mirang ka si va ti hmanh law auto ban langak bantuk na si lai. Langak auto hmul ai hlanmi bantuk men na si lai. A taktak ahcun Chin miphun na sinak te kha a lang caan na hmuh tik na kir te tik kan kir te tikah cun kan tlai tuk lai. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nifatin hi Khrihfa ti i kan angki ah maw kan lukhu ah maw kan i ṭial khi si lo. Khrihfa kan timi zumtu kan timi zultu kan timi taktak cu nifatin kan nuntu an mi nih rak hmuh ding tu kha rak si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun Galatia ngan panga ah cu Thiang Thlarau nih a chuahpimi cu zultu sinak nih a chuahpi hna cu dawtnak zaangfahnak a si ti Pathian bia chim huamnak a si ti Cute cu tlawmpal van kal ta ning law Chin miphun a tam duh Bawipa ah kan van i lawm le dawhawh Sunday pilpit theng hi thawngṭha ka chim lo kan ti cu pilpit lawng hi thawngṭha chimnak a si lo Bawipa nih kan fianter ko seh Pathian biachimnak cu Bible ca na relmi te kha a rel lawng na rel ahcun na thinlung ah caam tuk lai lo Research tuahnak an chimmi cu ca na rel tikah hin a ti 7 ki 30% lawng hi na thluak nih ai cinken khawh ti ai lak khawh ti ka ka leng na van chuak na van tlonpi ṭhan le na phil di 70% cu na phil ṭhan ti si kan thluak taktak ah a tangmi hi a tawm tuk sihmanhsehlaw zeidah a si ti si ahcun nifatin i na theihmi na relmi kha na kaan na chim ve tikah na nunnak ah a lut ve. Pathian bia cu kap nih har vainam bantukin a ṭhawngmi a si caah mi ca na chim lio khan na nunnak kha he an ei ve lai, an cawm ve lai. Cucaah cun kan nupi le sinah maw khoika maw rian kan ṭuannak zongah Pathian bia kha chim lengmang. A chimtu cu kan rian, nun thlennak tu cu Bawipa rian a rak si. Cucaah cun zumtu lawng i ai ruatmi cu Pathian thawngṭha, Pathian thangṭhatnak hi biakinn chung lawngah a si lengmang ti si. Sihmanhsehlaw Khrih zultu taktak cu tlangbo zongah a si i rili chung zongah a si i Khrih zultu taktak cu a kalnak hmun kip ah pa duhnak kha a hngalh i cu pa duhnak nih a tinhpiakmi Pathian biatak gospel kha a nunnak in a kalnak hmun poah a chim e te. Cucu zultu nunnak cu a si. Kha a si ne ahcun atu cu zeidah cu zultu nunnak nih ai neihmi cu a si dingmi a si ti kha tlawmpal te van ka van zoh lai. Kan van zoh lai. Pakhatnak ah zultu sinak hi rian ol cu si lo. Zei ruangah pakhatnak ah kaltak nun neih a hau. Kaltak nun nei loin Jesuh Khrih zul khawh a si lo. Tuchun ni caan ah hin zumtu tampi kan i palh tawnmi cu thlacam kan cah zongah kan kaltak dingmi zu kai piat khawh na hnga, raza kai piat khawh na hnga, cu kai piat khawh na hnga, ka bia bo tawnmi awnem te ka chim khawh na hnga a hmaan maw? A ṭha a hmaanmi sinain kan i palhmi cu cu vialte a neitu Pathian sinah amah he i ton i amah bia kha rawl ei bantukin nifatin zing fatin a eimi si kha kan i timh lo tikah sualnak a tei kho ti lo. Nangmah le keimah hi a ngai tak ti ahcun Pathian sin i kan hmuhmi thlarau nih cun miralchia kan ser lo a ti. Dawtnak, ṭhawnnak, mah le mah i tei khawhnak khan a kan khahter a ti tikah hin mah le mah tei kan timi ah khan zu teinak zeilo teinak vialte kha um dih nain mah le mah ngai hi i tei khawh a si lo. Kanmah a kan teipiaktu cu Jesuh Khrih kha si i cu Jesuh Khrih a thinlung put cu a bia chung tu ah khan a um. A bia kha nifatin ah rawl kan ei kan ei lo caan ah zeitindah a si kan burhi le kan inglawng a puang a si ah teh zungzal atu kan nunnak ca a ṭha i hmailei nunnak ca zongah a ding a fel a thianghlimmi a bia zungzal nunnak tiang a kan phakpitu thlarau rawl einak ah an teh zeitluk in dah kan nun kan pek i kan caan kan pek ti hi ruah lo awk a ṭha lomi si. Ahohmanh ka sinah a rami cu ka a pa siseh, a nu siseh a ti. Nu le pa, nupi le kaltak kha kan fialmi si lo. Sihmanhsehlaw a biapimi tu cu ka nupi ai thlen hnu lawngah Pathian rian ka ṭuan lai. Ka nupi ka fale an i thlen hnu lawngah ka u le nau an i thlen dih hnu lawngah ti kha si lo. An thlengtu kha nangmah, an thlengtu kha Bawipa a si. Minung tampi nih cun fale thlen kan timh tawn hna. A hmaan maw? A hmaan. Fale thlennak ah a biapimi cu nangmah le keimah kha kan i thlen hmasa a hau. Hallelujah! Ka nangmah le keimah nih ding ei cuahmah in nifatin kan dumnak hmun lawng ah kal cuahmah mi nih dawh ka fa leng lai ci tiah kan chimh hna cu a ngah lo cu. Kanmah kan i ṭem a hau. Zeitindah kan i ṭem lai? Pathian bia in kan i ṭem lai. Zeitindah kan i ṭem lai? Pathian sin thlacamnak in kan i ṭem lai. Cu hnu lawnglawng ah dawhawh Bawipa nih va kal tiah rian a fialmi hna an si cu. Keimah nih kan umpi hna lai, kan ṭhawnter hna lai, chim ko u, phuang ko u, caan ka pe ko u, keimah i ka fuh ko u a kan titu kan Pathian a sinak kha a langhtermi a si. Vawlei cungah daihnak tlunter awkah ka ra, a ra tiah ka ruat hlah u a ti. Daihnak tlunter awkah ka ra lo, vainam tlunter awkah ka ra a timi hi minung tampi nih buaibainak chuahpitu ah ra tiah kan ruah tawn a si lo. Zeidah a si ti si ahcun a ngaingai ti ahcun nu le va karlak ah Pa le fa karlak ah ruahnak sining a kan dintertu hi kha lei kha Pathian zumhnak chungin a si ve. Cu nih a langhtermi cu zeidah a si? Nangmah hrim keimah nunnak chung hrim ah dawh sertharmi le kan tisa nun kha pumpum nih bantuk thinlung pahnih bantuk a ngeimi a um cang cu. Cucaah cun na thinlung hlun dotu ding ah Nazareth Jesuh Khrih kan caah ratnak cu si. Nangmah le keimah nih kan uarmi, kan uarmi, kan duhmi, kan i dawhnak kan timi lenglang kan i ṭamhnak vialte kha hlonh ding, kaltak ding, do ding ah cucu a rak ratnak a si. Na minung hlun he to peng khomi thlarau a si lo. Kan zilhun he ai pualkom pengmi Pathian a si lo. Nun thar a kan petu, thazaang thar a kan pe i lam thar ah kar hlan a kan duhpiaktu kan Pathian a si caah cucu cu van langhter ta ka duhmi si kha. Luka ngan 14 27 ahcun a vailamtahnak kha aa put i a ka zul lomi cu ka zultu an si kho lo a ti hoi. Vailamtahnak kan timi cu zeidah a si hnga? Sual rianṭuannak Adam fa kan sinak nih a duhmi vialte nunnak vialte kha vailam cungah khenhchih a si cangnak nun ngal in Bawipa nih a duh a si ahcun Bawipa nih a ka fialmi si ahcun tiah kanmah uarmi kha si ti lo Bawipa duhnak le karhlan kha nifatin kan vailamtah tun nun cu a rak si. Ka chim lengmang. Thawngṭha chimtu an van chim tikah kan uar hna. Uar ding bak an si. Sinain anih thawngṭha Bawipa nih a hman ti i kan chawnh lio caan ah kan kan ruah dingmi cu kan hmuh lo karah Pathian bia zeitluk in dah a rak rel ti kha zohchih a hau. A rawl duh tawnmi, a kal duh tawnnak kal loin Pathian bia zeitluk in dah a nun caan a rak phum ti kha kan hmuh khawh lomi ai thupmi chungah a rak ummi si. Cucaah cun Jesuh Khrih biatak phuangtu ding sinak ah cun voidang kal tawn men cun a ngah lo. Jesuh Khrih nun chungah karhlannak hnga ding ah cun voidang in i kan ṭhutto ning sawsawh a ngah ti lo. Pathian bia kan nun kan caan pe deuh ko hna sih. Bawipa he aa pawlkom deuhmi si ko hna sih. Kha ka chim cang kha. Kei le bang cu Korea pastor nu nih nikhat ah catlap hmaiza le hmai 50 tal na rel lo ahcun Pathian ruan ṭuan ding tlak na si lo hiah ka ti. A ka hmuhter taktak mi a si. Tuchun ni caan ah kai za pah ko, ca ka rel pah ko, ka ti pah ve ko tiah kan ruat nain thlarau mit taktak cun a kan hmuh dih. CCTV na kan dawh Bawipa cu a kan hmuh deuh tu si cu. CCTV cu an thlai lo nak ah hmuh khawh a si lo. Bawipa cu khoika paoh ah omniscient Pathian a si. Omnipresent Pathian a si. Khoika hmun poah a um i khoika hmun poah a theitu a si. Kai zuam ve ko ti na hon i necktie kan van ṭheih na hon lio ah khan Bawipa nih cun inn i na ṭhut to lio khan hmuh ko dawh. Bible ca na rel le rel lo khan hngalh ko dawkaw. Bawipa hmai ah na kun le kun lo khan hngalh ko dawkaw. Khrihfabu ca revival tlun kan duh nain pumpak kan nunnak ah revival program a um lo ahcun mipi sinah phan kho lai lo. CBC revival tlun na duh ahcun nangmah zong kha kun ve, keimah zong kun ve ning. Keimah zong Bawipa i hmun ṭap ve ning, nangmah zong na ṭah ve a ha. Cu nu ah cun Bawipa nih a biatak kha nun ah rian a ṭuan tawn cu. Cucaah cun tuchun ni caan ah Pathian bia caan kan peknak le kan thlacamnak hi hourly in phaisa pek si u law, zakhat pek si u law, nikhat ah nazi pakhat na hmang maw hmang lo dek, na bil nai pe kho men lai lo dah ka ti. Keimah zong cucu ka si. Cucaah cun nifatin kan in bil peknak ah kan pawcawmnak ah hi tluk i caan kan pek a si ahcun zungzal nunnak tiang lam a kan hruaitu Pathian a dawtnak chungah kar kan hlannak ah teh zeitluk in dah caan kan pek ve? Zeitluk in dah caan kan pek ve? Zeitluk in dah kan vailamtah tung kan i put ve? Ka celh ti lo kan ti lio ca zong e Bawipa thawng in kan ngaihthiam, Bawipa thawng in kan dawt, Bawipa thawng te na aw siri ko se aw tinak nun khi dok aw Bawipa nih a kan thomhmi zultu nun taktak cu a si cu ti kha van langhter ta ka duh si. Sinain van chim ka duhmi cu reward of discipleship, zultu kan timi hi caan kan pek tikah a ngaingai ti si ahcun kan chung nun a ṭhang. Kan chung nun ai lawm. Leng i kan chuah tikah mi nih zeimaw zeimaw tiin be-eng in an kan ti hramnak kan theih tik zongah ahodah si keimah nih ka ngaithiam kho lo nain Pathian bia ngaihthiamnak nun ka chungah a ummi nih khan ngaihthiamnak nun kha ka rak hlanpi tawn. Cucu hei teinak kan timi cu si cu. Cucu hei hnuzul kan timi cu si cu. Kan duhnak zawn paoh ah a ngaingai tiah cun thinhan khon cu ṭih a nung tuk. Atu ah CDF nih bom an tuahmi khi zen ka dawh khal tak khal tak in an tuah lan khon an khon an nen an nen lan pua le mi a vei a that kho tuah i can cu. Thinhan khon, mi ngaihthiamnak khon a donghnak a puak hnu ahcun celh lo chuak lo na puak dingmi si. Sinain Bawipa nih cun unlimited in zeitik caan poah a dawt khawh, zeitik caan poah a ngaihthiam khawh, zeitik caan poah Bawipa thawng in ti nunnak neih kha Bawipa nih a kan duhmi si. Cucaah cun hika zawn Revelation a cang 21 7 ah kan hmuhmi cu zeidah a si? Cun a thawh i, rian ka lim dih cang, kei cu Alpha le. Omega, hramthok le donghnak ka si. Thil paoh nunnak tiput man loin ka dinter hna lai. Teitu a simi paoh nih hihi ka sinin an hmuh lai. Keimah cu an pa Pathian ka si lai, a ti. Kan Pathian a min thiangthat hram ko seh. A dang te na chiahmi Khrih Jesuh Khrih thisen in tlanhmi kan sinak kha a tak tein mi kalnak poah kalmi si loin mi kal lio caan ah a bia te kan rel i inn te a thla te kan cam i kan kun a si ahcun mi mai kan luh tikah mi nun kan cuan ti lai lo. Bawipa lawnglawng kan zoh lai. Bawipa nih sunparnak a co lai. Cu nu lawng ah Bawipa Bawipa tiah thangṭhat khawh si cu. Mi nun na chawnh tuk poah ahcun nai lawm bal lai lo. Thil karlak i ai tenhmi bantukin na um lai. Bawipa nun tu hi cuan hna seh law Bawipa tu zul ko hna seh. Bawipa ngaihthiamnak tu i lak hna seh law ngaihthiamtu ah Bawipa nih ser cangmi kan sinak kha ai langh lai. Cucu zultu nunnak taktak cu a rak si. Kha a donghnak ah kan caan a van kal tuk caah a donghnak ah van kal ka duhmi cu zeidah a si ti cun dawtnak chungah cun ṭihnak a um lo. Dawtnak tling nih cun ṭihnak a chuah dih hna. Cucaah ṭihnak a ngeimi cu dawtnak a tling a ngeimi an si lo. Zeicahtiah ṭihnak cu dantatnak he aa pehtlai i kannih cu Pathian a dawt, Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmaisa ruangah a si ti. Cucaah cun nifatin kan nun hi amah dawtnak chung taktak i kan to ko i Jesuh Khrih a dawtnak taktak keneh a zul komi kan si ahcun nifatin kan nun hi zeidang zeidang nih kan rial dit ko hmanh sehlaw Paul nih khatlei khatlei nang kan rial dit sihmanhsehlaw a puat cu kan puat taktak lo a ti. Hallelujah! Cucaah cun zultu nunnak cu zeidah a si? Paul nih Korin kuan hnihnak a ngan panga hme pasarih a ti. Kannih cu pawngkam mithmuh men in a kalmi kan si lo a ti. Zumhnak in kar a hlangmi kan si ti. Cucu zultu nun taktak cu a si. We walk by faith, not by sight. Zeitik kan nunnak hmanh ah pawngkam zoh peng kan nun ahcun Pathian ah kan kal kho lai lo. A bia tu an i phum ko hna si. Amah Pathian he tun thlacamnak in caan hmang ko hna si. Kan nun bung hna si law, kan caan hmanmi check hna si law, thlarau lei ah hin ka bil taktak, ka dep taktak hi amah bia pawlkomhnak in ka pe kho hnga maw? Ka caan hmanmi nih hin thlarau lei ah zultu nunnak taktak a ṭhangmi nunnak ah a kar a hlang khomi ka si maw ti hi pumpak cio kan i zoh i nifatin kan nunnak ah bia kan chim tikah zultu Jesuh Khrih ka kam ah a um i Jesuh Khrih zultu ka si maw? Kan kut kan zo tikah Jesuh Khrih lei ah a si maw? Jesuh Khrih duhnak a si maw? Kar kan hlan tikah, kan mit kan hman tikah, kan ka kan cawlcanghmi vialte hi Jesuh Khrih nih a rak pal cangmi lam ah kar hlan dingin a bia chungah lamhruaimi kan sinak hngal in zultu ṭha kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir hna lai. Mi vialte khamhnak kan hmuh khawhnak hnga dingah, luatnak kan hmuh khawhnak hnga dingah a fapa hmanh zaangram lo tein a kan pe siangtu Pa Pathian nih a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih a vel a khamhnak le Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, cawnpiaknak, fimchimhnak cu tuchun caan ah ika hmun te ah pum in a rak chuak i Bawipa a thangṭhatmi fanu fapa hna nan dihlak cungah le hmun dang ka dang in online in a rak i hrawmmi nan dihlak cungah atu le zungzal in dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Membership form a van kan phihpiakmi hna kha chuahpa.